Daagi Mas Casan. Rakakek maqee diinisoh kee weeqa riga komishiney rakakek qawlaleh soddo kee maaqiddi kibaalisoh komishiney 6.1.2026 geysum. Rakakek lee kee elmo biiroy kibinattireh sokko baraqleh daqar kee dalol daqaralay motooru taamitak sugteh 12way sooral fanah koriseeneh. Afdeera daqarala baritto buggus kee baritto budaadi rakiibo daddo seesisooneh 10,000 guduudi gersen. Cafar Televizhiini kee nee katatakitintam sakadal tobuka. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Siin kaad xukuy habbuk suktenin daago Mas Casay, daagol silitini Maxamed Adamay, cimbod daago fanay gaxeyyom. Agataka kalali qandey baado kunnabna kee moddeqiino daxarisooneh duddale bixala geytimaana hininme caddosen. 116 hayto agatak kalali qande hayro sabab abakay agatak kalali qandek naharsi miraxsenti baanala walalay gersen. Adda fokota Cabdulqaadir Caldi mukabbeno. Baado konnabnay kaddiina daxarisoh agataka kalali qandey dumaka kaddi bixataka geytimta dudday isikey diggosse tanimi yasxasan. 116 haytoh adda taskadimeh tana agataka kalali qande ayro sababa haakay kalali qandeki fayyel miraxsentala baanal walala gersa geytimaana yaninmi kaadi caddeysan. Tama baanala walalihe godgodolo geytimaka yababteh tanimi Jenerala Geetachow godina kinnih tawakay Itiyopiyaka dimih aydaadu kee Itiyopiyaha konnaba daxrisoonuh kalali qandey kadda doori eddeleh tanimi asxasukuy abeenih yanin gixlo kaaduy aw mekleneh yanin fida kaaduy kadda doori leh tanimi yasxasem. Itiyopiyah baaroy Itiyopiyaha doolata diggowtoh agataka kalali qande mekeltah tanih tana fiday cundakkeke tambulleem akke waytah tanim kaaduy tama baanal walala yasxasem. Baaro kaddiinaake konnaba daxarsimtuhuy agataka kalali qande dumaka muddi faredduurakay kaddiy awayih udduru kibalelle haysittahan qande bixa bixsitteh tanim kaaduy yasxasem. Baanala walalalay agataka kalali qande leh tanih tan duddaake mekelaktimeeteh tanih tana fiday abaktimeeteh tanih tan gixlo kaaduy elle kassitoon waanah yaninmi yasxasem. Tama madrakatay agataka kalali qandeki fayyele miraxiinuy tonnaha Itiyopiyaka dimih aydaadul tingixilleh tanih tana xarbi agiirah eglaha awlaytitiy duma Itiyopiyal kaaduy qande miraxissa hayteh tanih tana qande miraxtiy seexo kaha beenih yanin cibini elle geytim waah yanim kaaduy caddowsen. 116 haytoh addah yassakaddeenih yanin ayro wagesiisaakay barabarsa leh tanih tana programitte tamakkele dayyowtu waytah tanim asxasuku ayro yassakaddeenih yanin kaaduy kalali qande abteh tanih tan gixlooke mekelteh tanih tan fida edde kassitaka asoon waanah yaninimke tayroy eddenana alsaka 10,000yuy 2016yihi agat xaddola assakaddemoku assu waytah tanimi caddoysan. Abcalam magaalah ummattay gersih dacooriitiley tambulleh tanih tan soolookeh uluulukay ken addalakah gibbate waanah hinininnahay taamitak geytimaana hininmi caddosen. Adda fokota Awalamiin kabbeno. Abcalam magaalah ummatta gersi dacooriitil tamballeh tan sooloke uluuluka gibbatitte ken addala akke waytoh taamitak geytimaanam caddoysen. Abcalam magaalah ummatta gargaritte farmo mara ruuba gibbatah tan sooloke uluuluka ken addala akke waytoh cundaaneytay kasleeke doolat miraxiinu ittalih gaxak taamitak geytimaanam caddoysen. Awa yeenih yan xaalatun biliki Abcalalay uma xaalatah kaddamahay duma tanim mali kaadu akak nangixilleh. Wosaw kaadu ken farmooke ken ne addakay suguruk yeenih yan mari. Ki maalay giratni baysak sugin alcoy kaadu maalatni baysaanam fara. Abcalam magaalah diinissolu saay tacwaakahni waannaha, magaala diinissoh miraaxiinu tekkiki, magaala cundaaneyta tekkiki, amni dagortiki, Baraabar sali taama elle ab aggeytinna Abcaalam magaalah diinissu caddulu saay tacbi mayanaay agitak kaadu abay kaadu foox yambarah kaadu akkel yaanamih tiyateetil mannu akah alle wayan hanimi abneh nammalak kinnimi. Akak mallow nehi idoolah cadduluy, miraaciina cadduluy, tonna cundaaneyta caddulu, baraabar sali hanggitta akah cuyyah inihi, sooloola wagsi celtaah uluulukah innah tanih tanim akah akke waytah taninnih tiya, net akkel yaanamih tiyan kinaha teetil mannu boolul boolulu, elle naaminih kaadu akke waytuhuy. Cafar baarul sooloola baanah kaadu ceele wayttoh taammumi abaanah eninimi, Cafar tanfecem akke waytaami sabbitihi, tin daqut gaxxanih nanggi cilleh nanih nan saacatat nanimih yaanama awak. Kalaha, faddiime sinneh tanih tan taamaay, kaadu sooloh innah tanimi, innah tanih tan taammumi, takke ma faddatintah yaanama. Taa uluuluka ma faddintaninnihi, gita teetik minnaay, isih tummecittih tanggi cilleh tanih tan marin kasah geddah tan maritteetah kas akke way'ahaytiki, Cafar guubuku guttah tanih tan mablaah teetik marxaanu. Ni guubuk muu guttaay, nee ma tawikkilaay, Cafar woomarak nabah haa harxe. Abcaalam magaalah diinissuk saayki Salaam Kutbih budasse calaggifta Casan Diimali. Abcaalam magaalah caddul marin farmuleh tan gargaritti suuluuki baraabar sali uluulukat taammumi abaanamak baraay locoh taami taggeytim maanam baddacisi. Nanu woomeyneetiki lowsisitnennoh baraabar salennala cundaaneyta andila ammistih dissah inihi, saay marak daqut ken hayyah inihi, idoola kaadu laxat information ke kattatakah abtannaha, kaadu dissa kenah inihi, taamatakak nanino yaanamay, gaana hunda giraaciyyo diggoosaananke, umeynitil faddintah tamma cattabiyaananke, haa Abcaalah magaala salaam waysisuwahen, cayla kaadu lowsisaananke kattaataanamih tiyala, diggaleh tanih tan addarajaajat dissah inihi, taamatakak nanino yaanam. Wonnah tan farmu baahah yammare ankek baahamke, ankek yamaatenke, mincaakak anke yaanamat kaadu, gersitke, iqqiditakak nennoh taamal barke laco, hangga akah cuyyah inih taaminnaamih sabbitihi. Tonnah kilbatti rasuk disinil langgissa calgifta Ibraahim Amiin takkeli geytimak iyyeemi gargaritti ummatta garcisa gibbattah tan baraabar sali uluulukah ummatta garciti waytuh ummattah garcikaloot abaka taami taggeytim maanam kassiisi. Uluuluka absissamiyya yakah takkem maxaay awwaka, absissamaay fareway Cafar nacboytah ninna maritta absissamaay. Wah kah abaanan kaadu Cafar maslaxatinnaay. Away geytimeh tan saamike, Cafar awa geyti tanih tan saamitte tantifice fooxa fana kaadu isi cidaddoy. Away carbil geyte tanih tan maysuna madda cidaddooke, kooko canu ileh tanil bisoh intamaka. Ken maray kaadu kenafah yabam ceelaheni. Nummaak tuwabu amar ceelsissah inihi. Ken fanah rubbah inihi, Cafar culultah yanami cangara. Ajendah ken cuyyah inihi. Ken fanah rubnam marxuku, adda kaaddaha umeyni tawta tanih tan taamahin. Wo gargaritte kaadu akke sinnih tanih tan taammumi Facebook wote ke baraabar sali tanih laabtah taninni kaaduurihi, gaana hunda garaaciyyo kaadu, kenna kaada cartintah taninni kaadu gersit kaadu cimbisine geytinnaha. Cafar Rakaagyak Ciggiila Piresidentih bila hadal maddur kilasterissa calah yan gifta Cali Maxammad Maxmuud takkel miraacisak iyyeemi gargaritti cabarki kalah tan tacbitti sabab abak gibbattah tan uluulukak Abcaalam magaalah ummattah garcikaloot abaka ilaa awdaffan baraabar sali afkanitti illeeceenim caddoysi. Ahimih asgoyyah innammay annal kimal buubat gibbateeni asaaku balooti kassiisah ay burruciyyat gibbataanah yaniinimili diina buutii kasali inkihi, inki gabedde tikkatihi, kuumut koo ceeliyyi gibbat farmu kinniimih sabbataha. Farmu baaheh yannum, anu farmuh baaheh yan dubuk hinneya siin taaga hadxeh, siinil yan tacbi hadxu kiyyah yanimi oggol sinnitiyaay, kak garcite waanam faddinta tiya kinniimih diggaluk. Uson edderedeeni kaadu, gedeh yan miraaciini, yoobeh yan miraaciini, kulli caddulay balloy kimeetitiyaay, ta hin dubuk hinnay kaadu, faddiimah yan oytaay, faddiimah yan raddih kaadu, doolat lih gaxxaynih gacsaanamih oytaa, afkuna kak yamcuwweh yanih yaanamay, gudoodif fanah walalille yakke, cundaaneyti isil celtamelle gacsaah, baraabar sali gudoodta kah hadxuk sugennah ginnimak edde geytintah yaanam. Rakaakyak leeke elmo biiroy mecemi bittoh eglalluk cattiimakaay kibilatti rusuk Baracleh Dacarke Dalol Dacaralaay motooruh taamitak sugteh tanih tannalle celwaay sooral fanah koriseeneh ininimey Rakaakyak leeke elmo biirokoy sacalah inih yan gifta Axmad Shaami caddoysem. Adda fokot Maxammad Cabdu kabbeno. Rkakyak leke ilmo biiroy mecma bittuh iglaalil caattima kay kilbattire suk barah leke Dalol Dacaralay jenneetire suk tetnih tan leefanteenaaney solar fanah korsaanamih taamay gersen. Barahle Dacaralay jenneetiray fafaya suk tetnih leefanteenaaney mango siragle leefaddaamih taagahay ayyunti elle faraannalle hay faf giyawak sugihinim ascassukoy kadda tuddec keenih leh tanimey barahle ayyunti siddige. Illi kaddaam akku wakken kili rasku hini kili mece bittuh iglata African University tan cugaysut anni dooysi maka killi catti maka, away solar ala kurisaanamih taama tekkehtinih, aha kudirihi wo ummattaru suutehtinihi tan tacbi ayyaamatin kadda wonna hinnammay. Kaadu tonnah koonayru kin kadda laxayru kin kadda giyaq sugeenihi leh ducaysunna hinnammay fafaya aha kudirihi dugugullehtinih tan ay faf geenunmih amalaha kalino huy ama tablinihi tilmin solar ala kakkurisnihi han gita. Ay legeyninahan solala uksarreytinah fakay le biiroke rakakay marakib ni dinto hinkihi cukri kaxisnah yallah galatu kaxisnah keen geenih gadda kaxisnahay. A solara ale kadda tacbine luk sukteh linki jeerikana 600 birri. Aka keenih yanih nah uksarreytinah. Nadaaja tacabuk sugneh mango bakarke mango xalwayne maadak sugeh alxamdulillah hay. Abeenih yaniinih yaniinih taamata affaf geyneh. Alcu yalla kah kexinannah taama tablenih tanih tanih tan solarat nacbeh mabsuutuk nanihi yallineh meceh. Ah geynemihi kaadu ninni rabbih galado kaxisnah ahne habteh tanih tan kaadu faddatimah yanih yan dagaray ahne habeh yanihi gadda kaxisnahay mece affaf geyneh mece nal nanihi. Dalol Dacaralay leh hay fafeh tacbitte taybodak sukteh tanih yaraacisonuhoy rakakyak leke ilmo biiroke mecma bittuh iglaley leebban bitte solar fan keenih korseenihininim kaddaam ruffa ken hayteh tanime Dalol Dacari ayyunte caddoyse. Adriyit sooranneh haytek geera leek noffofeh dumah kas sugnemi leek daralle sugneh wole mangunum abba gegaru akku sugte. Alcoy alxamdulillah safaqtalle geyneh safaqtalle noffofeh laxmali nummali noffofeh alxamdulillah yalla cukri maaday gadda keenih gacisna feerek wo abte diriyitehi gadda gacisna. Doolatay ah neh baxa haytehi gadda gacisna. Ummatta saytulle hafafay nagayleh yanamay. Tooh kudirinnal kaadu ila getere fanah gedda. Wonna hama kaftitte culta. Tooh kudirili le mecennal geyanahay saytulle hafafay mecennal geynahay le elle faddim matannal duudusaanamay, binazanti gabattani madicintay. Takka ikkalanahay le hafafay nagaylino kaaduni barolle kaadu de taametnahnan alaat geyneh elle taamettahtanih tanna maatorke soranne elle kudirinnan ni barolu le kadda xalway mali. Tooh issabba takka waytiki mesmar tacbiidu buhini hiyalino. Rakakyak leke ilmo biiro mecma bittuh iglalli cattima kay jenneetire sukteh tanih tan leefanteenaaney solar fan korsaanamih taamay tekkeh tanih gufna beenihininim ascassukoy Barahle Dacarke Dalol Dacari ayyunti solarah keenih korseenihin Barahle Dacarke Dalol Dacari ayyuntahay leh hay fafay solaral keenih korsaanamih taamay tekkeh tanih ya kaddaama kulsaleh tanih tan taama kinneh tanimey kilbattira sukna carsiisa cala Gifta Maxamed Dariisey iisiddige. Asaak habnihnan gufnena ka habnemi, rakakyaka le biiro abak geytintah tanih tan le taamay le taamannahina wacdi kaaduku awaya akana dhigennaha, ummatta taacbeh tanih talli nadaaj gala ikke misabbitihi, barra ayyuntaki Cafar ayyuntay kaaduku away barsaluk kilbatal suge tacbiki, cusbih mitihini yan tacbi xarbi bahehini kutaka ummatta mekeltah tanimi, duddi dagana alehi tohu motoru tanih talli lonki kaaduku wa cubbi tayyahitehi, solar fanah korisaka ayyuntaka culenta kaaduku gablusaana, le culenta gablusaana le hawcenta taggosaana maxaddol kaaduku solar fanah mece bittuh iglali, rakakyak le biiro titta dabba hayta habtah tanih tan taamuma ayyunti magidedde ruffu taggeytimah yanama abluk sugneh. Kilbattira suk Barahle Dacarke Dalol Dacari ayyunte solar ay fafayata le kah geyaninnah tekkeh tanih tan taamumi kaddaama kulsaleh tanim ascassukoy annah tanih tan taamumi kaadukoy diggootan faddintah tanimey rakakyaka sadaray faf keesa hadayti gaddih daddusi biirok naharsiisa calahiniyan Gifta Maxamed Axmed ay iisiddigem. Abeenihnin taamat. Sugeh tanihtan tacbik gutak finecteh talle harwah nablen dadaneh yanamay. Meqeh tanihtan taamay ummattay fafay edde geytah tani. Le biiro ke, le biiro le ḥattintah tan meqema bittoh eglale abteh tanihtan taamata ummatta yayseh yaneh faf away geyteh tani. Ureh kaadu geytuh iqraaro taneh tanim abaluk suneh. Tohun kaadu le biiro ke, le biiro le ḥattimah yanihan ḥattimak le hay faf yaḥeh yanihan dagaretteh hinkih. Kull sale gadda gaḥisinahay. Wana Wash meqema bittoh eglale ḥattimak Dalol Dacar ke Baraḥleh Dacaralay le boddah tanihtan tacbitte kusaacissak sugenih yaninim asḥassokoy Baraḥleh Dacar ke Dalol Dacari hayyuntey sissik le hay fafille geyan decah yanihan gurra kusaacisenik lakalay jenneeterowah sugteh tanihtan baambittey solar fan koorsaanameh taama tekkeh tanim rakakeyak le keelmo biirok naarsiisaclah yanihan Gifta Axmad Shaamiyey caddoysa. Wash kilastere ḥaddol tekkeh tan taamumiki barsaluk le sektere ḥaddol kaadu tanihtan tacbitte toginna gidih Baraḥleh Dacar ke Dalol Dacar taama gufne abak sugneh yanamay. To ḥaddol barsaluku muhimmat kah ḥayku ḥarbi gamadala kadda muhimmat kah ḥayku gitak sugneh nanimi solaral tekkeh tan taamumi ta taamumi ginah nan saacatin ke kah naadgenah barsaluku nadaaj kaddam fayye misabbatah saacatala ummatta nadaaj limo duudi wayta misabbatah le solara takah takkenah meqema bittoh eglale luk ḥattimaka hinkih ta meqema bittoh eglale solara ne kah ḥattanah taama kene nacemisne sugnehi ta taamala barsalennal kah taamitanina ken labneh nan sittin gey kamakka cuku kulli dacarala solar ḥaddolu taamakku geytintah tekke taamumi kaadu gabakalteh yetanih yanamay. To ḥaddolu barsaluk Baraḥleh Dacaral kimal kabaluk sugantena kadabbahanamay mangaw duudi kaadu barsaluku taamalakku geytintah hona hina gaballe kalteh yele Dalol Dacara tonna hinkih tan kilbattirasuy fantirasi ḥaddolu barsale taama macnaha solar ḥaddolakku geytintah ta namma sanatah barsaluk ḥarbi gamadalay. To ḥaddolu barsaluk UNICEF hi abday kalah kaada Dalol ḥaddolisihi bada barsale ḥaddol UNICEF cukulutu CARE Ethiopia kaada abtah tan taamumitani bada barsale ḥaddol LRB abday hona hina kaadu Katolik dirijiti mangotan dirijitoya barsaluk Wash sektere ḥaddol taamitta tahiyyankih solar ḥaddol kah taamittannah abak geytinnahay. Rakakeyak meqeh diiniso ke weecah irgah yana komishiney rakakeyak cawwalalah sodiyo ke maaceddih kibaaliso komishiney sittalluk taamitonohoy 60 gey sumcatayhin. Addafaku sittalluk taten. Tamah 60 gey yarḥala yababeh yan rakakeyak meqeh diiniso ke weecah irgah yanihan komishinikey komishiner Cali Saddiqey meqeh diiniso komishiney rakakeyay rasu ke docoritey awdodoley meqeh diiniso hadalanan ke baarisanamay ummattaku guttah tanihtan weecah ḥallih yaḥenimiley taamituwah yanihan komishin kinnih tanimey caddusam. Meqeh diiniso ke weecah maabboh komishini cusubihi dissime komishin kinnuku diiniso habbah malah bulaka kukti iddinti iddimak 30 namma 2010 ke konoyuh soolak taama cimmise, ta sanat cusubih taama cimmise. Abah yan taamah tugahteki meqeh diiniso ke weecah inkih baba missabbataha meqeh diinisoh luddala fade weecah meqeh diiniso tacbik ugtuma abta iyyaanam tani missabbataha meqeh diinisol katta tabaanah agaarad massoysaanah, gudgud massoysaanah, tuḥḥidaytaka kandisaka meqeh diinisolu doolat ḥaddolu dacaaray awday rasu ke rakakey gantaha meqeh diiniso hadalaanamay baarisaanama. Yanik ḥatto taamaneki toh illihi wohut massoy waytanteneh ummatta weecah ginnintarra amali missabbataha ummatta weecah toobo ketettekkeki elle afdigeynih yan ḥalli waktah yana weecah daayirektoreti weecah kaadu taamitanahay. To weecah caalamala timiddigeh tammad carrakuh tan gersitili hinnay kaadu dimokiraasi disneynala oggolleh yana sistemili procedural kataaka weecah ḥalli elle yaḥen sistemili weecal kaadu taamit aggeytinnah barsaluku fade luddaltakku weecah caafiyata luguttan bixtaah, cadli luguttan bixtaah, tubbaritto luguttan bixtaah, ayfafa luguttan bixtaah, merrayto luguttan bixtaah, fade ludda luguttaya ummatta gammik guttah ta weecah ḥalli elle geytannah abaanama inik ḥatto wadabaneki. Awwalalah ossodih maka biyyoh namma komishinikittannah gaḥaka memorandum of understanding hinnay kaadu 60 gey sanadittannah ifrimma haynehi sittalluk elle taamitna na massoysaanama yaanama asaaki tiyaneki barsaluku daddossof tinetih taddeera tani wo ḥaagidili ittalluk taamitnah, woh dubuk hinnaya awwalalah edde taafeh tan ayyuntaha sissik ayfaf. yahenimi cokoluy yamiddigeyani. Wo cokolul kaadu we'a mangomu guttaam issabbatah wo luddal kaadu sittannaha itta kirayuk taami taanamay. Tohuk taturranihi maa'iddi massaammo leelatani. Wo maa'iddi massaammo leelah kaadu maa'idda keefo abaanatani. Wo keefolu kaadu procedure dahrissa henihi ta gudeh yammara helliya heninnaha sittalluk taami taanama muhimme takah nahay waynamaya. Kusa issay akah ta gudimma mara yaanamal taami taanamay. Kenih cokol kenih haban waya ken xel taamaya kenih ta gude akke wayte kurta keti eddeniki dagom ta'bitteke we'a guttarra amali missabbataha kenih ta guden kinni yaanamay. Sido hattohu ayyunte dala xalli mango wa'di we'a guttarra amali ta xaagidili a xaagidi xalli taxem di'ita disnonatani wokkel yaanama. Wo ken siirata takaha awwala lakkala duke osso diyyi maka biyyo komishini procedure-at ke sistemi takaha we'a ke mango da guttah ta we'a hi xalli yaxen faddintah tan disosatani hinnama tana yaanamay ane waytek dissa heni diso tama fan xulsaanama yaanamay. Rakakay cawwalay lah osso diyoki maa'iddi kibalisso komishiniki komishiner Maxammad Xuseney rakakay xaddaluy cusbi dissime hinihyan miceh diinissoki we'a hirga hinihyan komishinillukuy sittalluk taamitonoho yabenihni sittingay kinnihtaninke badhsalukukuy ayyunta fantenab tahtanitan ayfafitti takay daddosini softinetey sisik maa'iddi cokolke ayyunti miidiyake ayyunta guguttahtanitan we'a xalli yaxon miley talluk taamitonohoy abenihni sittingay kinnihtanimi caddosam. Rakakay xaddol cusbi dissime hinihan miceh diinissoke we'a hargiyyih komishinke, ni komishin cawwalay lah ossodi makka biyyo komishin fanala sittalluk taamitiyi sittingey taama sitta lah habna gida habnihnan sittingey firmay. Ta sittingeyli lafalehtanitan taamomi takken faddintahiyya badhisaka badhsaluku miceh diinisso ya wa'di kaddam fidin konsepti fidin taamay, sayke salam langil gutta miceh diinisso hessorari mango daddos eddadil guttahtan miceh diinisso hessorari kaddam mango ayyuntinol langil tonnahu guttahtanitan hessorari mango huy. Laakini ni komishini xaddo kaadu ayfaf dayyosa hinihan komishini ayfafanna hinna wa'di badhsaluku sidoxa xaddol dayyosna hinhan ayfafeytetanihi taha sanihi ayyunta fantenaba hinihan ayfafeyteh yaanama. Inikihi inkah kan adgennaha daddosinni seftinetih taddera tanihi ta taddera xaddol kaadu Cafar rakakiyala 1,120 takkehtanitan ayyunte dadi ramid dedbaxa haddad geytintahtanitan ayyunteya a cokol geytu xakkisitte hiyyanihi ta ayyuntay ducaysima hiyya xaddolu ayfaf ma xaddolinih yaanama nanu komishinakuku ayyuntaddal awday dacar xaddol kaadu abak geytinna taamatanihi ta taama xaddol kaadu ayyunti we'allil hinihan dimmoma badhisakay we'a raxenani badhisak kaadu abak nimit taamatanin takkay may laakin wake aysennal kaadu rikek we'a hirga hinihan komishini dissime inimi sabbitihi wo komishini ducud gaxakay wo komishini ducud gaxak kaadu sitta lille taaminnana to hablenno yaanama inikiki. Namma haytohu amokrada cawwalay lake kaadu maaciddi dagana sabbitihi cokol farsissa hinihan ayyunte daditanihi toh kaadu sissik raddi cokol maacidda dayyosnahay relief ile middigehi ta ayyunta kaadu xakkista hinihan ayyunta hununu amokrada cawwalay lay tambullehiyat biyakitehiyya cokol akaha guudemiyya hadxuku miidiyyelle akkehan gersoy miidiyyak sarra kaadu geytima hinihan cokolih keefo ellamnahnan gurro kaadu cadliyennay kaadu ayyuntaddal kaadu yayse hininnal cadaalatakah yaallennaha sittalihi sugtehtanitan xooxitteke sooralle gaxissan dicitannal sittalihi taamitenno yaanama. Sido xele tadderay kaadu nikatuk dayyotahiyya maaciddi massaammalehtanihtan inontike alaacaha dayyowa hinihan TSF-il yamiddige hinihan maacidday tah kaadu kaddam maaciddi massaammalehtan inontike alaacaha ta guudehtanihtan maacidda kinnimi sabbitihi ta maaciddal kaadu xakkista hinihan inontike alaaca tolle gufta tolle giyana hininnal kaadu sittallih taamitenno yaanama ta sido xalangi lafalehiyya ini wagtahiyya yaanama. Dubtim magaalah diinissok culentih Kutubeh Budaye sanat 2016 hayto liggitih ikraaroloy 21.5 milyenik dagah culentah gaabosonohoy taamit aggeytimaanah hinenemey dubtim magaalah diinissok culentih Kutubeh Budaye caddosem. Dafagot Ahmad Musa kappen. Dubtim magaalah diinissokoy culentih Kutubeh Budaye sanat 2016 hayto liggidalay ikraarisenih yanin 21.5 milyonuk daga yakkehenih yan culenta gaaboysonohoy taamit aggeytimaanamay dubtim magaalah diinissokoy culentih Kutubeh Budaye caddosem. Dubtim magaalah ummattaye ossobba ke kookaxanul tamiddigeh tanihtan ummattaye baado kexnah kinnaane kexnah tanihtan ummatta kinnukoy ciso sinnik ugutakay sinni tuddiicih taagahaye badsalukoy loonuh yanin badah badsali daddos esseroorah gaxsikenih yan dabbuhoy ciso leddurul meklaanan faddintaamih tuxubbuske agaarad konferensikenih abakay ciso issi faydi kamakkacukoy ciso baado badini diriki kinnim aadagukoy ciso yaxehenih yan ayyunta ginoonuhoy taamit aggeytimaanamay dubtim magaalah diinissokoy culentih Kutubeh Budak Naharsis Cal Gifta Yayyo Maxamadaye caddoysem. 2016 konoyhu macno isa kokah dhuxinna 16 minu luksugte ikraarah luksugnem. Asanata 2016hi 21.5 milyoni 21.5 durara cagla 10 kono castiya gaabosna fannah ikraaruh lino macna. Biso lucuk muddi nitikiyaha kahnan. Ummata way mangihi dowlat ciso yaxenimi mangon bariteh musuginna. Away sac yalemme maratekkek. Dukkunit marakkaadu duma culiyuwan xaafuta sugte. Cunda cunda dukkunit xilta dukkuniti nagay xaafatala mango xaafatal. Sugteh tan dukkuniti duma gibir yaxenim bartiyoy maraya. Away gibir fan. Ciso yaxenik gidihi geesisay ummatalihik awdudil cullanni awdudil konferensi abbay awdudi marake naggaade ittalihik inkaar xalaayahinihi dowlat ciso yaxenim faddisintamay dowlat ciso kaadu ummatah lehtan nafaci ken geesisaka duma ciso axawk sugey maraka mango mara ciso kah yaxennaha abaggeytimnawa. Tonna xiggilakay dubtim magaalah diinissoh addalay ciso gaaboysaanah ciso meklah uddurken yaafehenih yan badah badsali tacbitteke adafittey gede kalititte badsalennal cadlike cadaalattal afragukoy ciso gaaboysoh udduroye kabdah bale gambik tamaateh tanihtan weecake esseroora leddurul hirigakay xeela xilli akah axayuk taamit aggeytimaanamay dubtim magaalah diinissokoy culentih Kutubeh Budak sacalah yan Gifta Yayyo Maxamaday tahallihey caddoysem. Away ummata garaba nigdi ruksat alliweni kudirihig ciso axewana maksinnik lowa mariyan. Wo nigdi ruksata yaci kalah saso suggayana. Nanu ginnahna wacdi nigdi ruksat ma yacinu cusubnuhu hiyan. Nigdi ruksat alliwanama ciso axewanama ken mata yaci macna. To mara neke nigdi biro ittalih gaxannihi naharak sinama nigdi ruksat kahlunna kenam sisna. Nigdi biro kene ittalih xattima nan dum kabna tamahinna wayim nigdi biro kaduri kahbta tamahinna ittaluk gaxannihi nigdi fiqaad alliwah yammariteta mekitaka giyana wo nigdi fiqaad akah yacinna keni kabana. To nigdi fiqaad limarikadu nigdi fiqaad liyacin wakti nanu woginna to wakti waggahayna to tiyala ciso ken lahayna macna. Mangumni baadula way ciso xaagidi wogidek musuginna macna. Duma nek duma sugteh tanihtan tiyala ciso dowlat ciso damuzu assam. Hinna kaadu wogidaki nafacat lemi wogidaki naggaade gerili wogidaki tukurat kaxawk musuginna duma macna. Awayay nanu gaabosnah naninan ciso dowlatah dicitam wo dowlatah dicitam kaadu ummatah dicitam macna. Wo nafacik lehegide nigdi mahbarasabah isa koh kah warsina konferensi keni nisiddigeh keni warsine. Inkinki mariteta wo gibir wakti dayuha wacdi dukkunit limaray dukkunit alfiyani maacu buda limaray kaadu wo maacu buda wo ayyam wo gaabosanah hinna ayyama alfana maxaddeni nanu kaadu ninni macatta keni beyna ninni macatta beyna alfinah keniki wo alifa kenika wacdi yamaateni ciso yaxeni gidihi tanta xumen macna. Toh kinnimi ummataha saddaguk barisaka akah yaxeninna. Bartoy mari leexinami adiga macna. Inkinki maraya maxay anki labitamay maxa gibiriya adigiwa mari sugeh duma. Away gin bartana. Kenik muddi dowlat tama benitik ciso tawcimi. Edde keni warisna. Away nanu aka dabak gaabosnamak muddi dowlat tama benitik gaabobtam. Ele mango kele macna. Woh ken barisaka sistem fan ken xulusa genet. Afdheerad dacaarala barittoh ogugguske barittoh budaadek rakiibod daddos yaysisonohoy ayyuntalluk walal gudguduy gersen. Addafagot Maxamed Seeku kabben. Qafar rakaakayakaay kil batti rasukuy afdeerat daqaralaay barittuh guuguskeetu barittuh budaadih rakiibot daddoosuuy ayyuntallukuuy walal gudguduy gadsen. Tama gudguduluuy yabti fakim abeh yanih yan afdeerat daqarakaay dintuh hawlaytuuy daqarakaay maaliyyake maddur kutbeh budak saqlah yanih yan Gifta Maxammad Saqid ella qaddoyseh yaninnalaay baritooy maddat leeh tanih tan baritooy takkuuy ayyunti gabat aglellukuuy bartaanah barsaanam maqar akah bahtannah abaanamalaay elle taamit aggeytimaanah yaninimi qaddoysem. Lukuma cisnemi daqara caddoluuy barittuh uguugusi konfaransi hinnamaay kaadu barittuh kutbeh budaadik caddo fayyahaanamaay hinnamaay kaadu tunnaha sanat 2016 yekkeh yan barittuh uguugusi kaadu eewtekkeh tanih tan taamah gabbaaquuke abbinootih tanih tan taamah tiya lukuma cisnem maqnahaay. Ti gabattet uguugusaanama teetik faddintamaay. Barteeniti barittul yanih yan caalat. Barteen safeleh tanih tan maddat leeh tanih tan barteen tan gallagoo huudaleenaay hinnamaay kaadu baritto caagida wagittah tanih tan makaadu tadisaka kulli baritto caddolu bartaanah barsaanami caddolu maddat leeh tanih tan gadisteliyan gullige gidah takkeh tan taamah taamak teenaay. Namma yahaanamak kaadu ayyunti leeh yanih yan baritto fanteenaaniti gabah aglakah yalleenna habsiisaanama maqnah akuktimetimi okolo caddola beeniki loosiske kattat caddola beeniki makaadoodah kendisaka akaram hadat mango makkuk sugteh tanimi barittakkeh tanih tan baritto maddat kah bahtannaay. Namma yahaanamak kaadu baritto kutbeh budak yaysiiseeni caddot kaadu duddeleh tanih tan gabah aglakah yalleeninanimi yani dagsoonuhu baritto caalat maxay akkem faddinta iyaanantenim kinnimi kamakkaqoku baritto dumalle sugteh taninnaka naysiiseen kaadu dirki away yanih yan caalatalaay. Bartah yanih yan barteeni ilaa faddimta caddo gufuhu gubaak yakkutan faddimta maqnah. Gubaak aka huktaanah hininna habnah hininna maxalaa dumalle sugeh hininna sistemanu wan kinnimi kamakkaqoku gubaak abbaluku safeleh yanih yan barteenit kah tan gulligeh taninnaha badaabar seleh yanih yan okoluke italih taamitiyya kaadu abaqnimeete. Afdeerat daqarakaaytu baritto kutbeh budakaay saqalah yanih yan Gifta Idris Maxammad Cusbaana elle qaddoyseh yaninnalaay. Orri daaltani daayilooy barittak barte waytam kattaataanah loowsis abakaay tu baritto gadsetili faddimtah tanih tan gabat agle edde alleenim faddimtah tanimi qaddoysem. Daayilo baritto budaadi fanbaateh tanih tan daleenaake daayilo udi baritto budaadi fanbaahekka tanih tan daleenaa kaadu hitta kelle badissa. Kaadu hitta kelle barittak gidihi kaadu woo baritto budaadi fan daayilo baateh tanih tan daleena kaadu geeyteh tanih tan daluuke kaadu baritto budaadi fan daayilo baaheh wayteh tanih tan daleena kaadu baritto buda fan daayilo baahananke kaadu bartaanah barsaanamat kaadu yanih yan dalu elle nay gulle gidihi massusne sugne yanih yan gudgudu suutehi woo gudgudu dubu barteh yanih yan urritteeta kaadu abinah kaadu dayyossan duddah tanih tanin kaadu sambil heddah yaahinihi daleena kaadu sinni daayilo gara barrakak racteh tanih tan daleena kaadu carsimmatehi daayilo baritto fan baahananke barittot yanih yan tuddiqi kaadu akak baritteenihi baritto fan gaqaanak gidihi massusne sugne woo tuddiqi kaadu abinal kaadu baritto akak biyaanak gidih massusne sugne gudguduk sugte yaanam. 2016 caddoluuy nee dubuk hinnaya daqaraka mango kutbeh budaadi alqo kaadu aqwaka cayuknimeete ninnah gaccatihi dafaatir limmoosakaay gabadagoytit kaadu akak meedakaay meedde heeni hinini hammaritteetah kaadu dafaatir keefaanama daqar caddo diinisso caddol abaknimeete kaadu wo hoggeera kaadu nanu baritto buda caddolu baritto kutbeh buda caddolu kaadu abaknimeetehi tohuku 1901 tanih tan gabadagoytitihi dafaatirke qalooma yaqeenimih taama abne. Tamatu baritto konferensiti tengeleh tanih tan ayyunti dagoorti baritto afdeerat daqaralaay milaagu baahtuhuy orri daaltani dintoorlukuy inki gabat agle haysitakaay elle taamitaanam faddimtah tanimke afdeerat daqarakaay tu baritto kutbeh budaay tu barittooy milaagu baahtuhuy meqe gurral taamit aggeytimtah tanimi yascassen. Baritto caagidi mimhirke urru fiqimat akkemma faddimta. Mimhiri darayyale, urri darayyale. Away ceelelok elle nableh naninnala. Badakoh barissuhuy. Barikoh barituh. Araḥal raqateenat in'ibek kaatekkeki. Araḥal raqabba in'ibek kaatekkeki. Mimhir awkat kaayek. Awki baritam maraqa. Awki baritam maraqaay. Atiyak nanu ninnih ninni nablem faddint. Dalay leh ammaraka nanu ninnih ninni nablem faddint. Inni bariiman aysiisen nel dirki macnahaay, nel waajibi, daleena waqsiisa kadḥimi, timirti beetili baritto gambili asisin urruy magaalaha dalasaah yaniki, daleena tikkanne tunnam faddintahaay, tatiya nanu innik nablem faddin tatiya hableehi. Iskoola fanahaay ne daylo. Edde taaminnamaay Cafar afa, ne barissamaay ni daylo. Wo bariteh yan urri, aado woksugebek maxak tanih tanih, taariigi le doolak yaktuben. Hangi, akah yaxeenikaay cukraqtaahi yaanama. Daylo le mara barittottanim, magide barittottanim. Baritta ma baritta, budar raqte maxah barite waytah sababala, itta kassisinikaay cukraqtaah adḥeehi. Urri leh yan dudda. Ne gulli yaaytehtan, high school yanunu, Cabdalla Ibrahim timirti beeti. Barseenittakku, barteenittakku, adaqalle gudgudmassossay, adaqalle angaarawah nes gooro ihim yalla cukri gaḥisnah, siinih kaadu gadda gaḥisnah yaanama. Disaanah inintu barittoh budhaaditi, ayyuntat gabah assagolla haysisaanah haanim taamaya, cimbintehtini, aki sekter wakaadu, ahak baritto beyya haytihi taamitteki, adḥeehi wohu mablah liitiyaay, ataamaaneh baarisak geddaanam maqceeh adḥeehi. Sanat 2016 ili, tubbarittokkot be bura taama gabbaaqyu, adaqalluk dayyooseni hiyyaay, kul sale gadda keenih gaqsa, maqennal dayyooseni, maqe taama tekke, ribbortih dayyootem hinnaya, abina, fotol amballayuk dayyootem sabbataha, kul sale taama tekke hiyyaanamaay. Katatak sukten daagaa magideti adi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.